Hey guys and welcome back to my channel. Jotono good morning. Hwnkhe puila o jotono koina muchungo. Ang ani o channel o vlog bo khainai tei time rok manla hwnkhe cover video bo khainai. Hwnkhe tini ani o topic wngla hwnkhe ang tini bara thangsinai, hwnkhe so bo jagani ang bara thangnai, oro sogwi sabainai ang bo jagani o bara tongnai. Hwnkhe tabok gari naising tongo, manwi rok thung ready, gari phaila hwnkhe manwi rok waisa bai dalaiwi thanglai manai jet khe. Hwnkhe ani vlog no se twi khe naitongnai di paithak jora. Hwnkhe teibo ano support khailai di, hwnkhe naitongnai di ani vlog no se. So, oro khe ang thangmani bagwi manwi rok pura ready. Yang tongbai bo filter rok, yang kong tongbai bo, yang chuki rok. Oh, finally bara o sok phailai le tak khe. Bara phailai na si. Manwi rok kereng kurung khe oro se berai tongbai na si tei bita khe ta bono amo ble hui tongo. Ma bwswk le fan rok pai thango. Mwsa lago je kho chuki rok. Nok sita bita kho khe bo. Tabuk nok rok hui paiwi. Chuki rok lago sinai. Bo ano toni phaijak. Hi hini. Da. I lasi abang ke. I. Da. Hi hini. Hi hini da. Phaidrop, phaidrop ba. Tei rok miliya khe kongrai singna phaigra la. Phaisuk mani se, ma phaisuk lang mani se. Okay, ama ka loge rok kwrwi khoba. Ani ama kwtwi khok tongo. Thapui bo bang langma. Yang khe bui nok rok. Omo khe chini malik ni nok. Guys, bor jaga ni ang bara toni phaikha, tabuk sangsnai, Agartala o ang bara toni phaijak, porimani. Khe tabuk saichung no, saichung ya ama bo tongo, ama khe twi khok tongwi. Tei pore nono phunukya khe twi khok tongo. Thapui bangma mano aswk nini liya, hing phuru sa thapui warjak se, aswk khe thapui kwma. Thapui bo kotorma kotorma se, chikon makon wngya. Chwng mano phaigra se, kongrai rok se wngwi. Ako jatra jatra koba twi miliya wngkha. Ang Udaipur o bara tongphuru bo hai nwngjak, jatra se thangphuru lung yang rok naigra laha, twi mililiya khe ta. Mane nokbar mililiya khe ba. Aro bo hai twigra laha. Tabuk khe mami rok sung tongwi laha. Ang sungya, ama sungo. Roi tongo. Tei khe piyaj sep tongo. Tomato bazar khaibai nai. Oro khe mai. Hwnkhe tabuk amo tomato bazar khaibai nai hwnkhe a sung chalainai, a sung lainai. Hwnkhe dipor ni desi tongkho, desi. Current bo disturb wngmani phaidrop kho ba current rok thik khaijakya kho. Mobile charge khaila hwnkhe fan ma tongya, fan tongla hwnkhe mobile charge ma khaiya. Hai sing khwna rok thik khai rwphaijaknai na. Tei kisa tongphlai tongo, fan ma tongya ba. Hwnkhe loge bondhurok ani vlog no tini bagwi aswk nangla bisinai. Hwnkhe tak bwsa time wng tongkha. 10:30 kai tongkha time. Hwnkhe ani ama khe thon sinai tongkha ya. Ang khe thuya kho, tei sak tong thunai. Hwnkhe tei bano support khailai di. Hwnkhe jotono kaham tongbai di, hwnkhe tini bagwi aswk nangla bisinai. Hwnkhe jotono hor kaham tei jotono bye.